Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di penjelasan santai kali ini ya, ini gue mau ngejelasin apakah itu LSDJ keyboard test. LSDJ keyboard test ya, jadi kayak keyboard komputer gitu bro. Ini gue pakai keyboard Logitech ya, gue beli di rongsokan 10.000 apa 15.000 itu tahun 2013 apa 2012 gitu kalau nggak salah. Sampai sekarang baru gue bunyiin lagi nih, baru gue konekin lagi, masih pakai LSDJ. Skematiknya ada di GitHub ya, atau di Google juga ada cara ngerubah keyboard komputer jadi LSDJ keyboard test, yaitu mengkontrol si LSDJ bro. Nah jadi si keyboard ini nantinya lu bisa nge-mute per channel nih. Lu mau mute PO1, mute PO2, mute wave, mute noise ya, contoh ya. Kalau misal gue pencet mute, di sini ada nih tuh, sorry ya backlight nih, gue mute PO2 tuh, mute wave, mute noise, kelihatan gak nih tuh. Oke ya. Nah buat cara kontrolnya itu lu siapin di sini kolom kosong bro, terus lu select kanan, nah masuk ke kolom change, sama kosong juga, masuk ke kolom instrumen, lu cuma masukin instrumennya aja, nadanya lu kosongin ya bro ya. Di sini kan gue main di instrumen 4, berarti di sini ada kolom instrumennya juga instrumen 4 nih. Di sini ada octave channel, di sini ada instrumen, kolom instrumennya. Nah kalau misalnya gue main di instrumen, nanti di sini ada keterangan. Nah instrumen 5 tadi kan main di instrumen 4, nanti kalau lu masuk ke di instrumen 3 ya tinggal lu atur aja itu mau envelope-nya mau lu berapa, mau lu panjangin apa enggak decay-nya. Gue main di instrumen 4. Nah biar gimana ada suara, biar ini gue mute wave dulu ya. Nanti ada active table itu kayak misalnya lu di kolom instrumen, nah ini instrumen lu ke kanan lagi kan, di sini ada table nih bro. Nah tablenya ini lu mau main di, gue udah siapin nih di instrumen 4 di active tablenya, terus di 1 di 3, nah di table 2, di table 1, table 0, jadi suaranya bisa bervariasi bro. Contoh ya, ini gue main di instrumen 4, aktif tablenya itu di, nah aktif table 0 aja dulu ya. Nih ini kan masih ada drum ya, start selectnya dari sini nih, start stopnya. Lu mau mute instrumen drum misal hilangin kan, gue pakai kit ya, ada di web, lu matiin aja. Nah tinggal mainin aja. Instrumennya main di instrumen berapa nih, instrumen di table berapa, tablenya di aktif table 0 di sini. Nah bunyinya begitu tuh. Atau main di table 1 aktif tablenya, nah sambil dipencet ya, ini aktifin, non aktif, ada octave bisa lu tinggiin, mentok. Yang simpel-simpel aja bro.
Cara ngerubah keyboard test ke dari keyboard biasa ke keyboard test ada skemanya di Google. Lu pinter-pinter cari aja deh. Ini skemanya udah dari tahun 2009 2008 udah ada. Tinggal lu klik-klik aja, biasanya ada yang nambahin apa gitu. Kemarin gue liat ada ditambahin patching-patchingan biar bisa nge-glitch gitu, cuma gue nggak tahu caranya. Ini skematik gue di 2012 atau 2013 ini gue bikin, gue udah lama banget. Keyboard biasa bro, tuh nggak ada power, nggak ada apa, nggak ada tambahan power, cuma buat kontrol aja. Kontrolernya si LSDJ. Ya kurang lebih gitu ya bro, semoga bermanfaat, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.